Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma räägin lähemalt energiamärgise perekonnast Reviti tarkvaras, mis siis hakkas kehtima 2013. aastast. Nüüd enne kui ma selle perekonna avan ja näitan, kuidas siis seda kasutada, näitan üldist failide struktuuri, mis siis on kõik alla laetavad ja nende failide hulgast leiab siis muu hulgas ka loemind tekstfaili, kus siis on kirjas alla laetavate failide lühikirjeldused. Hetkel on siin näha siis kokku kaks erinevat perekonda, üks kannab nimetust energiamärgis ja teine siis omakorda hoone energiamärgis, mida kasutatakse hoone külastajate jaoks. Lisaks sellel on siin ka kaks projektfaili, nimetustega start projekt ja final projekt. Nende kahe projekti vahe seisneb lihtsalt selles, et kuna need perekonnad kasutavad jagatud parameetreid, siis final projekt sisaldab juba jagatud parameetreid, nii et see etapp jääb vahele, on lihtsam proovida, alustada ja start projekt ei sisalda neid jagatud parameetreid. Jagatud parameetrid on omakorda failis sharedparameters.energiamärgis.txt, mida olen siis muutnud võrreldes varasema energiamärgise jagatud parameetrite failiga. Aga teeme ka proovi, et mis moodi siis need perekonnad töötavad ja mis moodi neid saab kasutada. Kõigepealt ma võtan lahti lähteprojekti, milleks on siis start projekt, kuhu ei ole jagatud parameetreid sisse võetud. Et näitan lihtsalt lühidalt, mis moodi need jagatud parameetreid saab projekti sisse tuua. Jagatud parameetrite kohta olen ma teinud ka varasemalt videoid, mis leiab jällegi YouTube keskkonnast Revit video nimekirja alt. Kui projekt avatakse, siis tasub rõhutada seda, et tegemist on täiesti tavalisem Revit projektiga, mis siis põhineb vaikimisi mallil. Ja selleks, et saaks kasutada energiamärgise perekondasid, me peame kindlustama selle, et meil need jagatud parameetrid eksisteerivad ka siis lõppprojektis. Ja jagatud parameetrid on võimalik sisse laadida ikka manage paani alt. Siit me saame ka redigeerida, muuta jagatud parameetrid, klikkides nupul Shared Parameters. Siin on siis omakorda nüüd üleval viide sellele energiamärgise jagatud parameetrite failile ja omakorda siin nimekirjas on siis kõik need parameetrid, mida energiamärgise perekonnad kasutavad. Tähelepanu tasub juhtida ka sellele, et siin eksisteerib kaks parameetrite gruppi, üks siis energiamärgis, kust alt me leiame projektiga seotud parameetrid, nii et me saame seda infot redigeerida projekti infodialoogis, project information, ja lisaks sellele on siin hoone energiakasutus ja need parameetrid on siis nii nimetatud leheparameetrid. Aga seda me näeme ka hiljem, kuidas neid kõiki kasutada saab. Kui me oleme kontrollinud nüüd jagatud parameetrite faili olemasolu, siis ma lähen siit dialoogist välja cancel ja seejärel saan klikkida project parameters nupu peal. Nüüd avanevas dialoogis on mul võimalik klikkida nupul add, avanevas dialoogis parameter properties saan ma hakata sisse laadima siia nüüd endale sobivaid jagatud parameetrid. Valides siit shared parameter, seejärel select, nüüd automaatselt lingitakse meid eelnevalt näidatud jagatud parameetrite failiga ja saan valida siit nüüd siis endale meelepärase jagatud parameetri. Veel kord, energiamärgise töölehed sisaldavad siis parameetreid kahest erinevast grupist, energiamärgis ja hoone energiakasutus. Valin siit parameetri, seejärel saan klikkida OK, nüüd omakorda saan grupeerida selle parameetri näiteks Energy Analysis alla ja paremalt poolt saan siis valida antud juhul, et tegemist on Project Information parameetriga. Ja seejärel klikin OK, see parameeter lisatakse siia. Ja nüüd teist liiki parameetreid, ma näitan selle protseduuri ka ära, klikin Add, Shared Parameter, Select, seejärel hoone energiakasutus, mis on siis leheparameetrid, võtan siit näiteks energiakandja 1, seejärel OK, valin jällegi sektsiooni, näiteks Energy Analysis ja paremalt poolt siis nüüd Sheets. Ja klikin OK. Selliselt tuleb siis sisse lugeda need vajalikud parameetrid. Tähelepanu tuleb juhtida sellele, et kui me oleme ühe korra need parameetrid sisse toonud, mida me tahame kasutada, siis me saame selle projekti salvestada kui projekti mallina, nii et edaspidi me ei pea seda tööprotseduuri enam kordama. Ja klikides OK on need parameetrid siis redigeeritavad. Ühelt poolt Project Information dialoogist Project Information ja Energy Analysis on siin hetkel mul üks parameeter aadress. Klikin cancel. Nüüd järgnevalt ma avangi juba lõppprojekti, final projekt, kuhu on mul sisse laetud siis kõik mulle olulised energiamärgise parameetrid, et sellega hoida kokku aega. Ma sulgen olemasoleva projekti, salvestan ja seejärel võtan uuesti open ja võtan finalprojekt.rvt, klikin open. Tegemist on jällegi täiesti standardse projektiga, mis on loodud vaikimisi projekti malli baasil, ainsa erinevusega, et siin siis kui minna manage paanile ja võtta siit nüüd omakorda project parameters, siis siia on laetud kõik energiamärgise jaoks olulised parameetrid.
parameetrid. Hetkel klikin siin cancel. Nüüd järgmine samm olekski sisse laadida energiamärgise töölehed. Selleks ma võin minna näiteks insert paanile ja seejärel load family. Otsin seejärel üles, kuhu on mul salvestatud need energiamärgise perekonnad. Neid on kaks tükki. Võtan nad mõlemad siit. Energiamärgis.rfa ja hoone energiamärgis.rfa. Klikin open. Need on nüüd selles projektis kätte saadavad ja kui ma nüüd lähen projekti brauserisse ja teen sheets peal parema klõpsu, võtan new sheet, siis kuvatakse mulle siin kaks lisarida, energiamärgis ja hoone energiamärgis. Valin esmalt energiamärgise ja klikin OK. Luuakse nüüd energiamärgise tööleht ja juhul kui meie projektis on nendel energiamärgise jagatud parameetritele lisatud mingid väärtused, siis koheselt need ka siin kuvatakse sellel töölehel. No me näeme seda tumedamas trükis, et näiteks on paika pantud siin hoone aadress ja ehitisregistri kood. Need on loomulikult siin suvalised väärtused. Lisaks sellele on meil võimalik läbi parameetrite seadistada selle energiamärgise täidetuse astet ja ka siis energiamärgise klassi ennast. Selleks on nüüd kaks põhivõimalust. Kui ma valin selle energiamärgise töölehe siit raamjoonest, siis kuvatakse mulle Propertise aknas Energy Analysis sektsioonis mõned lisaparameetrid. Muuhulgas just siin saan ma valida, kas see energiamärgise tööleht kehtib elamutele või mitte elamutele. Sõltuvalt sellest saan ma linnukesega siit võtta välja elamud variant ja automaatselt läheb sisse mitte elamud. Klikides nupul Apply muudetakse ära siis ka kirje hoone kategooria reaal. Analoogselt töötab ka see, mis puudutab, kas tegemist on energiamärgisega olemasolevale hoonele või siis energiaarvutusel põhineva energiamärgisega. Hetkel on siin linnukene energiaarvutusel. Kui nüüd aga see linnuk siit välja võtta, läheb automaatselt sisse olemasoleva hoone energiamärgis ja sellest lähtuvalt siis muudetakse ära ka siin ülemises sektsioonis kirje, et nüüd on tegemist energiamärgisega, see vastu varasemalt, kui teha see uuesti, klikin Apply, on siin siis kirje energiaarvutusel põhinev. Lisaks sellele on mul võimalik valida lähtuvalt siis arvutustest, millise energiamärgise klassiga on tegemist. Jällegi valin selle raamjoone ja saan valida nüüd näiteks A, B, C, D ja nii edasi. Võtan näiteks siit A ja klikin seejärel Apply ja lisatakse nüüd siis siia vastava tähe alla kolm nurgakene. Ja sarnaselt saan ma siis selle ümber valida. Nüüd lisaks sellel on terve rida leheparameetrid, mida ma saan redigeerida Properties aknas, kui mul on siin aktiivne sheet tase. Nimelt Energy Analysis sektsioonis on mul jällegi parameetrid olemas, mis kehtivad sellele alumise tabeli kohta. Vaikimis on siin neli rida ja need on vastavalt siis ka nummerdatud esimene, teine, kolmas, neljas rida ja omakorda siis antud ka nimetused. Järjekorras saame need siis lisada, milliseid energiakandjaid meie hoone kasutab. Ja kui vaadata nüüd, kus kohas me saame muuta või redigeerida siis neid parameetrid, mis osad siia on ilmunud automaatselt, siis selleks ma lähen Manage paanile, klikin Project Information ja siin on siis sektsioon Energy Analysis. Kuhu saab siis vaikimisi näiteks ära kirjutada muutumatu info, näiteks kes selle energiamärgise on koostanud, samas kui projekti aadress, ehitusaasta ja nii edasi on muutuvad suurused, aga see on see koht, kus me saame siis redigeerida. Näiteks kui on korterit arv, panen siia võibolla 20, klikin OK, siis see väärtus ilmub ka energiamärgise töölehele. Nüüd lisaks energiamärgise vormile on võimalik siis lisada ka hoone energiamärgise vorm. Jällegi sheets peal teen parema klõpsu, võtan new sheet ja hoone energiamärgis klikin OK. Vaikimisi kuvatakse siin A klassi, aga sarnaselt eelnevalt näidatule on siis võimalik ka siin redigeerida, kui ma valin nüüd raamjoonest selle töölehe, siis ma saan esmalt jällegi valida, kas tegemist on olemasoleva hoone energiaarvutusega või siis projekteeritava hoone energiaarvutusega. Energy Analysis sektsioonis on siin energiatõhususarv ja kaalutud energiaerikasutus, mis siis omavahel on lingitud. Nii et kui ühe välja võtan, siis teine läheb automaatselt sisse. Sellest lähtuvalt muutub ka siis tekst selle A-tähe all. Lisaks sellele on mul võimalik märkida jällegi ära, kas tegemist on siis A-klassi, hoone või B või C. Saan valida näiteks B ja seejärel klikin Apply, mis järel muutub siis see täht, värvitoon ja ka töölehe allosas nool, mis siis osutab jällegi energia kasutusklassile. Ja ka siin kasutatakse osalt neid samasid parameetrid, mida ka eelnevalt näidatud tööleht, nimelt siis arvutuslik väärtus, ja lisaks ka aadress, ehitisregistri kood ja märgis kehtib kuni. Seda infot saab siis muuta Project Information dialoogis ja Energy Analysis sektsioonis. Lähen hetkel siit välja cancel. Sellega ma lõpetan ka energiamärgise töölehtede tutvustava video. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videoseeriates.